Ni bula vinaka tale na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni mata vinaka mai. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi ni Vadromu Siga nikua. Ia motu ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. E, turaga tani qo, e? Demesi Kakaya. Awa, turaga tani, au moce mai vei na bogi? Na bogi vei kemudrau kece na veiwekani, au moce mai vale. Vale vei? I vale. Sega, e sega ni au moce mai vale, baleta na sote qo dara tiko na noda. E duidui. Oi. E duidui. E duidui tiko na pattern. Oi. Raica, na noa ero cake, raica ya, ni ko sa ero sobu. E duidui, raica koya qo, na noa ko ero vaqo, qo. Oi. Ko sa ero vaqo. O, ia kalavata tiko ga. Ia kalavata tiko ga. Sa dina voli vei na sa tabu toka sara ga na. Ia, dua na sitoa ga i Damodar qo. O, sa dina. Na wara tu ga me dau sale, ni dau lai volivoli cake. Liu, tiko liu na dola. Sa dina, au nanuma de au moce tani. Sega, e moce tani me cemuri vakadua mai vale. Sa vaka ya na vakori, ni o cemuri tu ga i vuravura qo. O cemuri, o cemuri. Mo kei kota na 2 na kilo. Au na vakabula tani, tu vakabula mada i vale ni veivesu. Ena vale ni veivakadodonutaki. Io. Qo mai Naboro, ena Dom A, ena medium. Dou bula vinaka. E tarogi sara ga mai kea vei au. Qai soli o Demesi na 2 na kilo, vei ratou na tiko na veivakadodonutaki. Na 2 na kilo vei Samu. Sa tara oti na gone showcase, sega ni mai tukuna vei iko. A sa qai Yamedravu. Ia. Yamedravu na cava kena ibalebale? Yamedravu. Kena ibalebale, ko na Yamedravu, Dravu tu na me. Ko na vuanikau, ko na vuanikau ni wainimate ko. Ia. Tarogi sara ga mai vei au na vanua ni vodo. Ko na kule vei na ko baraca na macawa sa oti. A qai kaci mai dua na turaga ni Tasiri. Oi, o Dems qai solia vei Samu na 2 na kilo. Qai soli gona, soli vei koya i nona lako mai ni showcase. Io. Sa mani rau lako, tukuna o koya me qai waraki. Iko solia lo? Sega, au solia vei koya, o iko ga o sa yali. Sega, sega. Ko na siga iko sega ni mai job kina. Au sa tukuna vei Dems, Dems, na yaqona qo sara ni noqu iloloma tale. Oi. Ni se sucu vei dua noqu itokani. Oi, okay. 2 na kilo. O dua na turaga drau vaka drau buki vere. Sega, sega ni buki vere. Ko na sa kena drau vaka mutu, drau sa. Ko na siga iko sega ni lako mai kina mai cakacaka. Dua na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Macawa sa oti, macawa sa oti ko sega ni mai job, e? Rua na siga. Rua na siga. Ko sara na rua na siga, dabe na rua na siga, koya. Cake kina na veisolisoli qo. Sega, vaka mo drau waraka tu ga ka mo drau musi ni mai job. Sega, na bibi ni gauna ni cakacaka, Mikaele. Kevaka o mai cakacaka ena kena gauna, ke ko bau mai dua tale ga vei iko. Au sa koto mai tolu. Soli vei iko e rua, au sa qai tara e dua, au sa qai vakasamataka tu mai. Ia ni tolu ni na kilo. Io, koya gona au kaya. Kevaka me soli vei iko ena kena ikatolu. Mada donu me 4 na kilo, au sa tukuna vei iko, tavale, 3 na kilo. Sa kauta mai ko na 3 kilo, sa raica, sega ni sivia. Io. Me na vei 2 na kilo. Io, tara ga rua na rua. Io, baleta ni ratou na vugoqu, ratou na luvequ, ratou tu qori i vale, sa ratou. Vakabula tale ena vanua ni veivakadodonutaki, na Dom A. Vata laki ena na Dom C, vakabula tale vei tamada levu Sib. Kei kemudou kece sara dou na veiqaravi ena Medium Correction Center mai Naboro. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ilikini 19, qo na yaca o George Spade. Tiko tale ga kea Obi, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, na nuitaki tu e dua na gauna da na qai mai sota bula tale kina. Ni cava na veiqaravi ena vanua ni veivakadodonu. Ia, dua nomu taro mai na yaqona qori. E via to na wainimate tavalequ. Vaka e mosi vei au. Sega, sega ni veilecayaki. Au vakasamataka keitou tovolea vakalailai na bogi. Sa yaco tale mai. A yaco tale mai. Sa dina. A yaco tale mai na bera na. Dredre Ga Mo Cegu vinaka tiko, me toli wasea vinaka kena cece. Cece me caqeti. O qai sini soli tiko rau. Sega, au sa vakasamataka ni o kemudrau sa digitaka qori mo drau lai gunu vavata. Ni tukuna o Samu. Io. O iko sega tale o qai via wasea. Me qai lai dua na mai tade. Sega, au sa kauta kece ga qo, au sa kauta kece. O qai kauta. Nomu ba ya? O cei? Nomu ba. Se bera tu ni vacana ba. Guinea pig. O guinea pig. Guinea pig ba. Tau tavale me guinea pig ba. Io, guinea pig ba. Iko mo gade, o sa gade tiko na bogi. I guinea pig. Guinea pig. O qai o taroga ni moce mai vei? Sega. Kevaka o gade kina ko sega ni taroga moce mai vei? Baleta ni oti ya, au a toso ya i vale, ko a vodo tale taxi. Io, bela mo. Sega ni macala e lako i vei. Oi, okay. Tavalequ mo na tarogi. Mo dau dinata na nomu iyalayala. Io. Sega, tavalequ baleta ga na. Trust the process and never lie to yourself. Again. Coming soon. Teach him a lesson. Teach him a lesson. Sega, e dua tani na gone vuli mai FNU mai Labasa. Io, musu tovu. E, vakabula mada vei ratou na sema tu mai na. Ni bula vinaka, dua na wekada toqo mai Ba, vei Savenaca Nariva, vei Tex Wanono, kei na vuvale, vei Sake. Vakanuinui vinaka vei iratou na boys ni Akete mai Ba, sega ni levu kina vei ira na wekada. Era tiko na vanua ni veivakadodonutaki, era bau qarava tale tu ga na cakacaka qo vakamusudovu. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na kena liga ni veiqaravi Dom A to F. Io, io, io. O ratou na gang qori mai na minimum, na nuitaki na vakabula tale tu vei tavale Samunaka. Kei na vuvale vei kemuni mai na Vualiku. Mai Nabekavu vei Sade, na vakabula tale tu ga vei Jone, kei ratou kece sara na liga ni veiqaravi. Qo ratou na cauravou ni Naruwai Dama mai Bua. Ratou lai tu tale tu ga na vanua ni veivakadodonutaki qo. E so na sasaga dau yaco ena kena sagai. So na vale vaviti, vale hall, e? Io. Eda gole yani kina koro vaviti, noda veikoro vaviti, eda gole kina so na vale. Io. Era tu kina era rawa na ilavo ni musudou, na hall. So na keria eda vodoka tu qori, qori e rawa na ilavo ni musudou. Io. So na koronivuli, so na bure, right, so na veivakatorocaketaki e yaco tu qori na veitikotiko. Dina sara. Qori e rawa tu na ilavo ni musudou. Ya na cakacaka vata, io, kei na veiromani, vata kei na kena sagai e so na ka vinaka. Na mo tukuna tiko qori na Dom 82 effort, tu kere tiko mai na Max mo gade mada yani, mo lai bogi vica ga. Bogi vica me leqa mai na cakuna. Leqa mo cegu. Mai tukuna vinaka na Punjas. Celebrate. Eda na mataqali qalo. Tiko ko na qalo vaqo, tu na backstroke. Io. Ko na taubale mai. Vinaka vakalevu. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai ena wase ni gauna dredre ga mo cegu. Io. Vei kemuni na Punjas celebrating 90 years. Bulabula iko nikua. Io, bulabula, baleta ni, Right, right. Ni yaqona vinaka daru gunu vanua bogi. Yaqona vinaka daru gunu vanua bogi, baleta ni o tukuna vei koya. Io. I Tamadralevu. Ni oti ga daru gunu qo, daru wasea rua na cecere qo, kauta na cecere qo. Kaya o koya, segai, segai. Au sa sega sara ni via. Kaya male na loma ni wai, a? Na nomu rua au solia vua. Na loma ni wai, a? Na loma ni tavaya wai, a? Era ciriciri tu kina na vaka na makita, na mapolo. Io. Era ciriciri tu loma ni tavaya wai. Au sa sega sara ni via tara. Ko na ka tukuna, via tale mo mate. Sega. Ko dau raica kina so na veimataqali vakaloma vinaka, ko na raica kina vaqo vaka me ko na veimataqali vakaloma vinaka. Io. Ko ra dau tu, ko ra kena vaka me vakadukaduka tu. Ni sa dau tu vaqo na korourou, dau tu kina tinika. Na kena minini. E? Ko ra dau lakolako e kena vakaloma vinaka. Sega, nona talanoataka tu ga ya, au vei vakajinijinitaka sara. Au sa raica ni tubutubu tu vaqo na nodratou cell phone. Qai ra ciriciri tu kina vaka iko kila na dawa. Io, na dawa sere. Io, na dawa sere. Qai ra ciriciri tu loma ni tavaya ni wai. E sega ni macala e lai foam vata vei loma ya ni a liquid yani. Io, ni power, na power tiko kina. Sega ni macala. E baleta sa tu dede. Sega. Noqu qai dramica mada vaqo. Io. Sa gaga sara. Ya. E gaga kamikami se gaga mosi? Sega, gaga mosi o koya. Ko gona tukuna vei iko. E rawarawa na valuveni. Ia, era kua ni gunuva na gone. Sa bati saka tale tiko qori. Sega, na gone ni ra gunuva. Wawa. O, dua na. Mo raica dua na gone, mo raica. Kua dau tubu cake mai na gone. O keda tubu cake mai na dau vagunuvi na, dau vagunuvi na wai ni vuki kana. Io. Io. Wai ni kanakana. Sega. Sega ni wai ni kanakana, wai ni kanakana mo sagai mo kana. Na wai ni ukuomu. Wai ni ukuomu. Io. Wai ni ukuomu. Dau vagunuvi. Ko qo sega. Ni gunuva gone. Manumanu cava ga tiko loma, vuf, tuba. Siji. Au tukuna tiko qo, baleta nanumi kemudrau tu ni kemudrau. Au raica sara ga e vica vata na tavaya, era vaka na Apollo na tu loma. Me vaka ni ko sa via balavu mai valai, sa via gap mai valai. E, a gap, a gap, a gap. Ko ra ni kauta me lai gunu vata. Dina. Sega, vinaka me da kila tiko, baleta me veivuke na noda bula vakabibi na draki batabata qo. Vakacava na draki batabata qo ni o gunuva? Draki batabata qo ni o gunuva, o buno levu. O buno vakacava? Ni katakata. Qo, tukuna tiko vei koya, veiwalitaki tiko vei. Io, se bera mai na wai qori, o sa buno tu. Segai. O koya vaka vaya tale ga ni sa voleka, sa qai voleka ni kau mai sa kila rawa. Segai, na wai qo sa kau mai na macawa sa oti. Right. Au qai mai biuti i vale. Na macawa sa oti sa qai tekivu gunuva. Au qai mai biuti i vale, au saga me koya na piwaya. Ya, koya na piwaya koya lai form tiko vaka na molecule. Ia. Koya lai form tiko loma ni tavaya. Droga na gauna cava na domomu? Na rogoca. Na batabata, na droga ni domo qo, qo na mavoa, na ka ni lagasere showcase. Ya. A cava sara lai yaco kina na mavoa i lomamu ni ko lagasere ga? Baleta ni o ma domo tolu tiko. O iko ma second, o iko ma laga tiko i ra. A, na second ni. Au ma gu tiko i cake. Oi, o gu. Au ma gu. Io, au ma force. O cei vei kemudrau gu, o cei force? Io. Ni sa force au, baleta vinaka tu au. Io. Me via veiroro mada na domo qo, vei domo i tamana levu. Io. Sega, au kaya tukuna tiko ya tavale. Iko mo na matai. Mo na cava ko na wai ni matea ko mai na koro? Warusi. Warusi na budabuda. Ia. Ia, ko na cava na misimisi? E, misimisi. Ia, me na gunuva na draki qo, turaga. Na misimisi cava na lailai, a? O, rogoca, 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 wawa, rogoca. Tavale mada, ya na senikau. Ya na tuvani ga i kevi ko, vaka me senikau damudamu. Ui. E dau daramaki ga ena gauna ni siga ni Jiu, iko daramaka rawa tu yani qo. Io. Salusalu misimisi. A dau tukuni, ei, o rau, rau sa tu i vei, rau sa tiko ya. Iko raici samu ga sa daramaka tu ga na salusalu misimisi. Na cava ya, damudamu? Io, ya vaka me ka ni graduation. E, graduation. Iko, na vakavinavinaka na vu ni itavi levu sa mai qara. Ya, na ni, na mo, na misimisi me na daramaki vei iko. Me na solia ga tavalemu. Io. A veibari. Kila. Kevaka na wai ko na cece. Kevaka mada ga sega ni rawa ni vakaluveni o yalewa, na rawa ni gunuva qo ena vakaluveni. O tagane mada ga. O tagane mada ga. O tagane mada ga. Io, o tagane tale ga. Tagane me. Sa toka wale mai, sa tubu vinaka tu na raba lai uce. Na raba lai uce, sa qai gadrevi me ra vakasasarataki na cauravou. Right. Sa ra qai gole mai Suva. Na gauna ra gole mai kina Suva, ra qai mai sarava ko na matai ni qito levu ni Super Rugby. Ko vakayacori, qito kina o Chiefs kei Crusaders. Io. Vakayacori i Viti. 2019. Io. Ra mai sarasara. Na gauna ra sarasara oti kina ra qai kau ko na museum. Na crest ko tiko mai Colo-i-Suva. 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 Ra qai gole. Right. Na gauna sa lesu sara kina o ira. Sa qai lai talo dua na noqu brother vei noqu na. Nana levu. Pu. Nana levu. Keitou lako i Suva. Keimami qai lai raica na vanua buli tu mai kina na yaloka eda kania tiko qo. Sa dina. Io. Vakasamataka o ira na tamatama ni tole levu sara ga. Ra valutu yaloka tale tu qo. Sa rai. O sa vaqo, e sa rauta ni ra valutu yaloka, baleta ni ra cula. Io. Na tamani toa. Tamani toa. Na tamani. Io. Vacava meu sa lako i valenibula. Me qai cula i ko cala, me qai cula i ko cula i toa. Me qai cula i toa. E, na qai rai vaqo. A sega wale ga ni volitaka qo na bere ga. E loka tale ga me loko. A mo na voto na vilawa, na utouto. Na dredre ka mo cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi vinaka nikua, batabata tu na draki, sega ni vakataotaka tu na noda sasaga. Baleti ira na luveda macawa bibi tu era marautaka. Dina sara. Ena kena sagai me valuti tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Drug week. Na bukete dole. Right. Na vakacacani ni veitatadra eso vakabibi qo vaka me awareness, drug awareness week tu vei ira. Dina sara, dina sara. Vakabibi vei kemuni ragone levu sara ka ni na vulica. Right. Keda na itubutubu da tokoni ira tu na luveda. Ena vu ni so na poster, so na reveni, vakatakilakila tu ni veika eso kei na theme era marautaka tiko ena loma ni macawa. Donu vakavinaka. Io, na vanua, io, na vanua vinaka levu tiko ni vei marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, loma levu tu e Nuitapelisi mai Qera mai Taveuni. Vakatale kina, na vakabula tiko na vei kemudou kece sara na ilawalawa, dau vata voli mai qori mai na Musudovu mai Seaqaqa mai Labasa. Bulasia, bulasia. Vinaka vakalevu sara kemudou digitaki tiko na Viti FM, mai tokani. Ena veigauna kece sara. Io, vinaka, vakabula tale tu ga ni vei kemudou na Tabaloki Transport and Tours, sa vinaka vakalevu sara na veivaleci ena yakavi vinaka nikua. Ratou na yadra siga, ratou na qai lai cava beka tiko na 9 na kaloko na bogi nidai, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Turaga saka na God na Ratu Levu na operator. Qo na luvei turaga naita Isaia Rasila. Operator tiko ena Tabaloki Transport and Tours, base mai Caubati. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Kei na taxi base taucoko sara. Tiko kece na veiwekani, na Black Arrow, na Red Arrow, na Region. O cei o ratou tau qori? O iratou na Naikawalu Oasis Taxi and Tours. Right. Sa dina. Ratou sema tu mai Makoi, vakanuinui vinaka vei turaga ga oqo, cauravou ni Lakeba mai Cakaudrove. Sa dina. O Sai, kei na vuvale. Eratou dau vakarorogo dredre ga mo cegu tale ga ni veiyakavi na gauna ya sa u vodo ni kena siga, sa qai tukuna o koya, keitou sega ni dau calata na vakarorogo dredre ga mo cegu kei na Viti FM. Right. Ena veigauna taucoko. Kerekere sara o koya me caka na taba, right, taba, send-taka o koya na tou chat group. Ei! Qai veinanumi tu mai na vei keitou na Naikawalu. Ei, tu vata maqe. Maqe qo na China. Qai veinanumi tu mai vei keitou. Sa loloma vakabibi tu yani, sa vakanuinui tale tu ga ni o ratou ki na Tabaloki Transfer Centre. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara. Na tokona na toki na bisinisi ni iTaukei, e? Ena vuku ni noda sasaga. Baleta o keda, e sega ni noda cakacaka qo. Vaka e sega ni da matau kina, e? Na bisinisi, na ka qo e ka vulagi vei keda. Io, ni da sa tovolea me da vulica, me da maroroya sara. E dua na ka e dredre tiko vei keda na iTaukei, na mamarui. Qori. Ni dua na ka lailai toka vei iko, ma raica ratou na wekada tou na vasu. Levu era na vakarorogo tu mai qo, ra draiva ni taxi, era dau tune in mai na Viti FM. Era na duavata kei na vakasama qo. O ira, dua na ka lailai toka vei ira, era sa maroroya toka. Ni ra maroroya toka, era binia toka, me lecava sara ga ni dua na binibini levu. Kidacala o iko, sa vakavutukana e dua na ka. Dua na ka sa vakamasuti keda tu da veirairaici. Right. Vakau iTaukei ena kena sagai me tarai cake na noda bula. Nomu bula, vata tale kei na noqu bula. Sa toso tu qo na bera na cega, ko na yaqona vakarerevaki qo. Sa lai yaco Amerika. Yaco Amerika, a gade mai Igiladi, gade mai Canada, au vakavinavinaka vakalevu vei Jonathan Koro. Au rogoca ni ra lai lualua, ra mosi na kitedra. Sa vaqori ra vanua i Vaviti. A vaqo na vanua i Vaviti. A vakavinavinaka tale tu ga vei Jonathan Koro mai na vanua levu o Canada, vata tale kina vei Peter Tawake, vei Mister and Missus Tawake mai na vanua levu o Igiladi. Right. A lai yaco sara mai kina na bera na cega, vakavinavinaka tale tu ga vei Miri kei tinai Roiva, Litia Daugunu, ena kena sa gade yani na vanua levu o Amerika. Right. Na bera na cega. So mai Australia, sa gagadre tu mai qo, sa waraki tu ga eso na vulagi me ra yaco mai, me ra qai kauta lesu. Vakanuinui vinaka ni na marautaki tu na bera na cega. Sa na tou qai taro mai, na cava sa rui yacana kina na bera na cega? Io. Au vaqo na vuna levu yacana kina na bera na cega. Io. Iko mo dua vavuna mo sikete. Cega vakamalua. Io. Oi. Cega vakamalua soko tale vata. Na cava? Lakolako bera na lose. O sa qiqi na kena kiki. Kena kiki. E sa dina. Io. Kena iboi, ni ga. Io, ni ko qai gunu mai ena any style bar. Io. A, dua tani sara. O, vakadua. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, so tale ga na liga ni veiqaravi. O ratou se matau mai qo mai Waqa. Vata na o turaga tau mai Kadavu. Io. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Redstone Kadavu. Right, right. Vakabula tale tu ga na koro ni vasu nei Redstone mai Ravitaki mai Kadavu. Bula vinaka. Kei iratou na lewe ni vuvale ratou se matau mai qori mai Solodamu, Ravitaki Kadavu. Io. Kei Redstone. Io. Mai Kinoya. Right, vakabula tale, dua neitou draiva ni Tabaluki Transmission, dua na bani India. Draiva tiko, sa gole cava na naba ni taxi LT something. Qai keitou dau vosa tiko vua na RTA, vosa mo koya vua na RTA no. Are, qo na LT ka sa tiko i ke, kerekere, ni sa base sa lako yani tiko. Qai sega ni vosa vinaka tiko vakaviti. Okay, sa drop off mada. Toso dua na kece mai no. Dua sa tiko controller, dua sa tiko na base. Sa na controller. Io, io, controller sa tiko, sa tiko dua na. Kerekere me dua mada na motoka me cici mada na Cunningham, Cunningham Road qo i cake. Cunningham e vei? Cunningham. Vaqo control. Beka sa tiko i ke, ko sa sotava dua na Cunningham. Vabula tiko na draiva ni taxi ko. Toka Cunningham ya na qani tavaya. Are control kere mada dua na taxi me cici mai qo na Cunningham. Cunningham. Vaqo sa voleka vosa ca, sa vabula tiko na draiva ni taxi ko, qo wekadatou na vasu. Na tamana na draiva tiko ni minibus ni Suva Nausori. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena siga nikua. Ni o cavutaka vaqo o koya na italanoa, qo rau vakasamataka sara o koya na italanoa ya, o koya na gone, o koya sega ni dau vosa tiko vavinaka. Right, right. E pronounce taka tiko vavinaka na vosa. Oti ya qai sa lesu yani vale o koya. Pronunciation. Qai sa lesu yani o koya i vale na vuli. Right. Rai mo nana, qai kila ga ni vade me ni dau vakamareqeta na luvena gone yalewa qo. Oti ya sa tarogi koya sara. O cei, a cava e leqa i ka? Tukuna o koya ni laukati. Right. Sa qai tarogi koya, o cei kati iko me koronivuli? Tukuna o koya, maskato. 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 Oti ya sa cudru na marama na tinana, mai vakatubu veiba sara ga i koronivuli. Sa qai tarogi yani o. E uneune na koronivuli. E uneune, ni cudru, ni se cava, e tabu na veimoku. Right. Sa qai tarogi yani vaqo, ei. Io. O kemudou o teacher cava? Teacher Maskato. O. O lako sara i vaqavaqarai o teacher Maskato, sega ni dua na qasenivuli tu ga na yacana o Maskato. Io. Sa qai lai tukuni mai vakamalua, vola, vola, vola na ka o tukuna. Qo biuta tu o koya na Maskato. Io. Qo na mosquito. E kati koya na mosquito. Qo na koya ni Maskato. Sega ni mera na. Io. Dou vakavulica na gone qo na pronunciation. Dou vakavulica na veisei. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni na Punjas celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na iotioti ni kena iwasewase. Loma ni lori, taxi, na minibus, keitou vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Na vakabula ena basi ni Nepani, na iotioti ni basi ena yakavi nikua. Tamada levu Volandi kei kemuni kece sara na kena pasidia. Sa vagolea na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni golegole kei vale. Vakilai tu na traffic jam. Right. Suva Nausori. Dina. Mai Lautoka ki Nadi. Oilei. Nadi Lautoka, Sigatoka Nadi. Yeah. Mai Rakiraki ki Ba, i Tavua kei na kena veitolo ni gaunisala mai Vatukoula, gole cake, gole sobu. Lei tale. Vakilai tu na osooso ni gaunisala. Mai Labasa. Oti, oti. One way traffic ya, na one way road ya. Ena vakilai tale tu ga kina na osooso ni gaunisala. Dou bula vinaka mai Korovou. Oilei. Ni traffic tu yani vaqo, vale vola ni dio, me ni yacova sara vodo na wavu. Ena veiyakavi na cava vavuna tiko. Azerbaijan. Azerbaijan. O rogoca na sa mai volia tiko dua na four wheel. Eda four wheel sa rui levu, e? Sa qai tu mada ga me yaco na laiseni. I turaga kei marama, vei kemuni na sema tu mai. Sa yakavi ni nona showcase qo, tamai Avu. Mai na 2017, na gauna keirau a curu mai kina na 2017, matai ni showcase na 2018. Sa tekivu caka tiko mai kea na learner's permit. Mai na 2018 kei na showcase 2019, expire. Dua tale na nona learner's permit. 2019, 2020, expire. Dua tale. Me yacova tu mai ya ena veiyabaki taucoko, e a dua tu mai na nona learner's permit. Sega, na yabaki sa oti, yabaki sa oti. Tukuna o tua me qai caka na vuli draiva ena nona motoka. Right. Yabaki qo, sa qai vaqarai tu. Gauna qo kele tu mai qori valelevu, valelevu, me, totolo. Bukutaki. Gole ga vei ratou na vesu valelevu. Au kerea mada na lori ni tua. Sega, qo vinaka valelevu. Io, vinaka valelevu sa yali o tua. Sa tiko tale ga qo na lori ni Mika. Na lori ni tua. Sega ni rawa ni na draiva kina o koya, baleta o yau na PSV. Ni koya automatic. Ni tu ga na italanoa ni lori qo, vakasamataka sara dua na cauravou. Cauravou lailai, koya dau draivataka tu na lori levu. Da qai vakasamataka na lori. Io. Ke mani vakacava na ka levu ni lori. Ni dua ga na turaga lailai e rawa ni draivataka se marama, se cava ga. Mai, cava via taroga? Sega, o nomu talanoa, o nomu talanoa, o nomu talanoa, mai. Qo me baleta e dua na cauravou, cauravou qo e dau vinakata tu o koya me qito tu na matatimi ni nona vanua. Sa dina. Matatimi ni nona koro. Baby Shark, io. Qito tu na cauravou qo ena nona vakavakarau me ratou lai qito. Io, o coach. Ko se dau veidigitaki vakaveitalia. Right. Na gone me digitaka matai, me raica mada ga ni me raica na sign. Discipline. Na masela. Oi. Yago vinaka, balavu vinaka, gone dau qito. E sega ni rawa ni digitaka tu o koya e dua. E lako wale tu ga mai. Duka levu. Vaka me. Vakaveitalia. Turaga lailai se me yago ca, me vaka me vatu ya, me sini vayagona sara, e singileti levu. Me qai vinakata tu me qito, qai me via me lewa tiko nona itutu. Oh, segai, segai, segai. Kua, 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 kua. Tukuna vei koya o coach, kevaka o na qito iko na halfback, tukuna koya sega. Au sini via halfback, au via naba 7. Oi, na nomu hooker. Oti ya sa qai tukuna vei koya me lai hooker. Sa qai mani makutu. Ni sa tukuna vei koya, naba 7. Me turaga, dau qito, dau totolo kece. A vavarau sara tu na cauravou qo. A se bera o coach. Alright, eratou sa na qito mada ga i liu, eratou na timi. Io. Matai ni Vakarauwai, karua ni Vakarauwai. Koya water boy tu ga, a cici vakikini i loma i liu. Ni dua se noka, e loma ni rara qo sa qai vakarau na bula. Qori na gone i liu? I liu sara. Sa tu kina kikini. Io, se on kina qani bulu. Na, o tu na tu, se on kina qani vasua. A, qani vasua, io. Bua. Se on tu kina, lako ga na me bini ga na maco, se bini ga na qani bulu qori na vakalovo. Qori. A tubu mai, a qele, o tea me sa qai dua cake. Cici vakatani na cauravou qo. Io. Na gauna e noka kina e dua, se on kina ko na meteresi. Io. Ko tara ga mai loma ni beseni se vokete. Tara ga mai, boom! Lako ga mai qai loba matana. Oi, io, io. Kila na cici vakiwai na gauna e liu me dau noka. Io, io, io. Ko tea lako tu na qito. Lako tu na qito, sa mani kerekere sara ga coach. Au kerekere. Au sa via qito sara ga. Au kerekere, au sa via qito sara ga. A sini rawa ni vaqo, au full time training. Au cici vakiwai, bera ni dau tu loma ni rara, au sa tu loma ni rara. Ka kece dau vinakata au vakacegui kemudou kina. Io, niu gadreva wale ga mo bau qito, dou sega sara ni vakatarai. Okay. Me vaka na nomu cike, au kila ni sa lomamu dina mai. Macawa qo? Macawa qo sa na qito. Right. Io, o sa na reserve. Tekivu mada na bench. Me sa bench mada. Io. Tekivu na reserve. Lako toka na qito, matai ni veimama. Matai ni veimama ni cici yani nodratou timi, vuka lesu mai. Eratou turaga ga momo qaqa, eratou qai dau qitoqito ca na timi sa na kadua. Sa dina. High tackle, lako vaqo i ra na ivacu, na veidre, sa tekivu ga vaqo lako. Ia se bera kemera, e? Se bera kina kemera, se i liu, e? Oti era qai coba tu na singileti levu. Coba tu mada ga o koya nona jesi i tuba. E laga tu, o rai ni vaqo mai caka, o look through, vadu sa ira. Siji. Na kena ka levu qo o koya na butterfly. Io. Ko ni suasua 2 na kilo. Ko na singileti. Ko na jesi liu. Io, jesi liu. Io. Ko na jesi liu. Lako tu na qito. Sa lako tu na qito, oti ga na kaira matani. Oti ga na. Oti ga na veimama. Io. A sini bera sara o coach. Sa veimama qo na qito, vei kemudou na kena vo, io koya me vo ga e 5 na miniti me qai curu, kila me bau vakacegui mada ga. Io. Kila ni sa bau rawa, a tiko na plan ni coach, a? Io, tiko na plan ni coach. Oti ga na maka na veimama. Io. Tekivutaki ga na ikarua ni veimama. Katolu ga ni miniti. Dua na icumu, koya na caqe vu ga mai ya, cana mai pasi, dua na icumu lako sa na dua. E dua e somoraka dua na icumu kei koya na boy. Ko na boy qo ni na curu mai tuba, ena veisosomitaki sara ga ni o cauravou qo. Auka. Auka, otioti. A, se bera sa donu. Rai tiko ko na waliwali ni qito qo, sega, ka sa rerevaki. Io. Sa dua tale. Dua na veivacu, dua na veivacu. Vale ga dua na veivacu, vale ga caka na veivacu. Ko a dra mai, cici mai tuba. Cici sara ni o, sa se bera mo referee. No more. A? No more. A sega ni rawa ka qo. Me sa kau ni tuba. Veisau. Blood bin. Blood bin. A se bera sa rawa ko vei kena ikarua. O coach. Joti. Na cava? A se bera na joti. Kacivi koya ga mai. Joti. Se ni bera koya. Na cava? Kila vaka me sa cudru sa solia yani dua na itukutuku. Me via vakatakila vei coach. Ni dua na leqa sa na yaco vua. Io. Kena ibalebale ka kevaka na tukuna na sega. Na kilai. Io. Joti. Se bera koya. Na cava? Io. I loma. A se bera coach. I loma. Sa noka mai o mole musu mitaki. Se bera koya. Me lai cava? Me lai cava, me lai cava, mo lai qito. Me lai cava? O welewele, keitou a welewele tiko, o sasaga mo lai qito. A raica koya na veivacu, sa noka mai o koya na nodratou naba dua ya, naba rua. A kila o koya a sega. O yau na leqa i ke. Joti, Joti. Na cava? I loma, mo lai veisumitaki, se bera koya. Me lai cava? Dredre Ga Mo Cegu sara mai cava ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena yakavi nidai. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka. Sema tikotiko mai na Viti FM ena bogi kei iko. Ena bogi vinaka nikua. Me cava tale na yakavi ni mataka, o yau Mika Qalobula. Turaga Tani. E qo Demi. Vakavinavinaka vakalevu vei Punjas. Celebrating 90 years. Ni vakacegu vinaka. Ni moce.